Borthaiso polling station arlo along Karbi ningkan kimi katalondun. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo along kedo Borthaiso polling station arlo along Thangthang achiklo niphai pho arni Karbi ningkan kimi katalondun. Bangso along alohi aman pen kachetongdun Rongkhang LAMPS Vice Chairman akehai Babu Timung, Karbi Kurpho along a General Secretary akehai On Teron, Local Committee a President, Secretary lapen kadokave rong arat chetongdun pen lunkan amalin alir acham pidun. Bangso alunkan amalin Mohila Morcha President akehai Pi Nilima Ronghangpi pensi chariponlo. Bangso alunkan amalin Mohila Morcha atum pensi kedamtang ningkan hini sitame chepatirpipon lapen kedamtang aningkan Thangthang achiklo niphai isi arnisi talondun sitame pining ke Thangthang achiklo niphai isi arni ke Gunotsav dokok ajoine niphai isi arni kebidun un-edet pen niphai pho arnisi talondun ronglo. Lasonsi arni kangsam porphai throk alom pen mei ingniponsi akehai Babu Timung pensi lunkan amalin ingpuponlo. Kekan kachepatedun abang dopik lasonsi single dance along third prize kachepalongdun Mrs Priyanka Balmiki, second prize kachepalongdun Miss Senso Rongpharpi lapen first prize kachepalongdun Miss Rupmini Terangpi. Group dance along third prize kachepalongdun Serlibon and group, second prize kachepalongdun Sajuni Timung and group lapen first prize kachepalongdun Serdihun Beypi and group. Mohila Morcha President akehai Pi Nilima Ronghangpi pen kadokave kacherapdun atum aphan atum an suri suri kachoro alamthe pajirpon pen mei mesen pen pachunponlo. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kerala Live. Pining pen ningkan ko-an ladak kelun kekan amalin kebitang? Kardom, kadokave rat aphan ta, ladak Borthaiso polling along, kadokave aphan ta neli kardom. Aphan ta, ladak nelitum ladak laso ningkan kimi katalon Borthaiso polling along nelitum ningkan kethom plenglo, non an ningkan kethomlo, ningkan hini abangke asapso nelitum mesen pen choklemdun longlo non abang. La kadore ajoine pen asapso siksak chek sitame nelitum ning karong kadokave rong asong pen kachiro lapen kerap kadokave lasi nelitum lasi palonlo, lasi ning karonglo, la-an susi nelitum kabor-iji ning hanglo lapen kadokave ta nangcherap dungpik chorore un-e, lasi non ephrang ta nelitum kengkam kachejor iphan ning thil. Nelitum ladak nangkacherapdun nai ke mane jo, president akehai, polling president akehai ta dolo, secretary president he, atum ta dolo, lapen mohila lapu secretary baideo ta dolo, Patolpi Ronghangpi, alanglilo, lapen nelitum kacherap rong kadokave sarpimar anta, ini isi vet pensi nangkacherapdunlo, lasi, laso akam ta nelitum. Laso ningkan kimi katalon, pining pen nanglitum ningkan thomlo bi ako non ephrang nangtalon ponverlang ma, mate koson nanglitum kachethikpon ke? Nelitum mane chibor-ibom non pen. Non nanglitum ningkan kimi to mohila atum nangtalon bomlo. Ove kimi riso ejang atum nangcherapdunde si theklong, nanglitum halatum aphan kopisi piponji? Athema mane la atum koson pen one neli laso abang nelitum along nangcherapdundedetlo, seta nangcherapre ke kali he, nangcherapdunlo. Seta nelitum abang laso ahut mane katalonji abang hedi nelitum asap mane siksak jalo, la Gunotsav 1 tarik ta dokoklo mati. Amat lahai hui ajoine mane nelitum atarik abang chesik thekthedam. Keklemji aphan ining hanglo ma atarik chesik thekthedam, amatsi asap kasiksak jalo. Tangte nangli ahin pen ove mi atum aphan kopine alam kethanji angtung ason do ma? Neli ahin pen ke ove mi atum aphan ke isi kachiningri dolo, non ephrang kevangji lang ke nelitum aphan nangbak nanglang, lapen nangkejaponji atum ta do-o nanglang, lapen do ke dolo he sa do-o nanglang, la-an suse nelitum bor-ipo, la-an.